Belai hambai sini media person no sing tinoro press meet ma phaiman hingkai obohai mia sini khasuksa maya ganang bubagra sini omorpuni teni mairango asagawo je sini bubagra no arni tabung ti basani bisingo tong tongnai khasiya gian gerui tai bornotam hinjina osidito da hinjinai আবহাওয়া কয়েকজন যারা তংতনাই জনজাতি মূর্ছানি বরক যে বুবাগ্রানি মাংথং রাবই বরক বুবাগ্রান লাথি পরীক্ষা তাই সবা সকা আব নিবাগৈ বলাইকে जों খাদুকো নাংজাক ওয়াইটিয়া তেলামুরা নিঙ্গৈ जों বলাইকে বরংনো সেলেঙ্গো তামনি হেমালে সিনি বুবাগ্রা খাসুকসা তাবু যে গথাং তংতনাই সিনি বাগै ববাহাই যে বরক বুবাগ্রা যে ববাহাই সামুং তাংতং সারা তিরপানি যত তিরপাসা লুকুরমনো নুক দङ bubagrano je mia borok sokmani tai lathirman abo bubagrano simia bubagrano lathirma klai abo bubagrano hamjat tonai sara tiprani jotto tipasa lukuroni bokhawas lathirma klayo tai sara tiprani jotto tipasa ni bokhawas no se borok soksomani klayo जों borokno blaike selango tami hnai borok sititi jeng maklai na siatiti jeng maklai abo saimia bobahai bokhoroko yong warjage borok abo haike bubagrani mangthong rabai sokmani klaika abo blaikai selangma sincha norok nuktonga bubagra bobahai samung tangtong sara tirprao chini tipasa ni je identity no tipasa no muthanani bagai bobahai samung tangtong khatar haste roko bubagra no bobahai kai boram ditong pia sini tipa ole কয়েকজন sini bukung bara hinjanai rokno nijini sakni bubagrano je obaike borom ria abo blaike lachima sincha जों abono sini white telamura ni ingei जों aje miani gotnawa jari involve tongnai rok borno जों blaike selango borno जों blaike naselewo next time borok abo hai tangthong borok phaiei dori phat map sanani ringthong ingyakai जों white nirar tonglak जों obonitei जों taibo bosakni step naharjanai hambai ora tiri manta bikya sini central committee ni secretary sini sar trino jongtia tai manta bikya YTF district ni working president sini borong borang manusar sar samkuni sini YTF tini block committee ni press meet khema jaga borok tini ora ko singno